Y a tant de vagues et de fumée qu'on n'arrive plus à distinguer le blanc du noir et l'énergie du désespoir. Le téléphone pourra sonner, il n'y aura plus d'abonnés et plus d'idées que le silence pour respirer. Liberté, concept avec lequel on a grandi et qui a perdu tout son sens le jour où sortir sans autorisation est devenu interdit. Frustration ou nostalgie d'une époque révolue qui ne sera jamais vécue, sentiment étrange d'être privé de tout, il naît dans la tête puis s'installe sournoisement dans tout le corps pour ne laisser qu'un squelette. Les jours avancent, le temps fuit chaque instant un peu plus vite, pourtant, je suis toujours à la même place. Cette pièce qui me servait de chambre, parfois de repère pour nos soirées entre amis, n'était finalement qu'une pièce de passage. Petit à petit, elle s'est transformée en salle de cours, en studio de danse, en bibliothèque, en café. Étrangement, cet endroit qui nous a tout donné, protégé, chéri, est devenu l'endroit que l'on aimerait fuir le plus au monde. Seul chez nous, notre avenir devient flou et nos rêves s'éteignent, mais nos obligations, elles, restent les mêmes. Et lorsque pour unique réconfort, les seuls mots que l'on trouve à nous dire sont « c'est dur d'avoir 20 ans en 2020 », l'espoir d'être soutenu s'envole, laissant place à l'angoisse. Cela fait maintenant 1 an que nous sommes bloqués derrière une case de visioconférence et que nos projets de vie stagnent à la case départ. Voilà comment on consomme notre jeunesse, frustré de voir s'échapper tous ces moments, alors que ces années étaient décrites comme les meilleures années de nos vies. Non, je ne me souviens plus du nom du bal perdu. Ce dont je me souviens, c'est de ces amoureux qui ne regardaient rien autour d'eux. Il y avait tant d'insouciance dans leurs gestes émus. Alors quelle importance, le nom du bal perdu. Non, je ne me souviens plus du nom du bal perdu. Ce dont je me souviens, c'est qu'ils étaient heureux, les yeux au fond des yeux. Et c'était bien.
et c'était bien. Comme un courant d'air, elle est invisible. Elle s'infiltre. Elle contamine. Et quelquefois, tue. L'espoir s'éteint peu à peu, jusqu'à disparaître. Le mal-être s'installe sans prévenir. Que me reste-t-il? Mes doutes, mes peurs, les échecs, la fatigue, le stress. Je ne me reconnais plus. La tristesse m'envahit. Difficile à surmonter. Plus de culture, plus de rencontres. Les souvenirs de ma vie d'avant sont très loin à présent. Quelle est la solution? Attendre, sans savoir jusqu'à quand. Passer du temps avec les gens qu'on aime, sortir, respirer, danser et accepter mes rêves, mes ambitions, mettre mes doutes de côté. Hier, je pensais, il n'est pas trop tard. On a toute la vie devant nous. Mais voilà. Aujourd'hui, le désespoir refait surface. Y a-t-il une fin? L'espérance et l'incertitude se croisent sans arrêt. Je ne sais plus quoi penser. Mais je veux être heureuse, ne plus me poser de questions et avancer. Écouter mon cœur, ne rien regretter. Avec mes souvenirs, j'ai allumé le feu, mes chagrins, mes plaisirs, je n'ai plus besoin de balayer les amours avec leur trémolo, balayer pour toujours, je repars à zéro. Non, rien de rien, non, je ne regrette rien. Voir la violence, c'est prendre conscience qu'elle existe. Dans ces cas-là, le corps fait des choses qu'on ne soupçonne pas. Je n'étais même pas en état de savoir que tout ceci était anormal. Il y a un moment où j'accepte que ça va se finir comme ça. J'ai toujours matérialisé cet impossible à dire comme un losange de métal, lourd, froid, placé dans mon ventre, au-dessus du nombril, bien au centre. Il s'en échappe des bras articulés comme des tuyaux de douche, reliés à différentes parties de mon corps. Mon épaule droite, mes poumons, mon cou, mes yeux. Je le déteste. Il pleut une mélodie que je reconnais sans l'avoir entendue. Elle est si bien ancrée dans ma mémoire qu'elle devient fleuve, passant sur mes pensées putrides. Feuilles mortes, écorce disloquée, pierres fissurées et bleu plastique. L'oiseau jardinier s'en érige pourtant un nid de roi. Celui qui recueille ses éclats brisés et poétise ses failles à la poudre d'or, cicatrise les fissures. Et moi, quelles insignifiances viennent composer mon nid? Où est ma poudre d'or? Ce sont les mots d'Aragon, les ocres de l'automne et les tartines à la confiture dans un chocolat chaud. C'est l'eau claire sur une peau salée. C'est le silence cotonneux de la neige et les accents frileux dans une voix. C'est le crépuscule qui se fait attendre et l'échange de regards quand on s'est compris sans un mot. C'est danser. Soudain, j'ai compris. J'ai trouvé mes morceaux éparpillés. Je respire.
tout est là. Et dans un siècle, je meurs, ravie. Tout est affaire de décor. Changer de lit, changer de corps. À quoi bon puisque c'est encore moi qui moi-même me trahis, moi qui me traîne et m'éparpille. En anglais, il y a 2 mots pour exprimer la solitude. Alone et lonely. Alone, c'est un fait. On est seul. Impossible à contester. Lonely, en revanche, c'est déjà plus compliqué. On ne vit pas forcément la solitude, mais on la ressent. Et quand on est forcé à vivre les deux, c'est là que tout devient impossible. On ne peut plus se mentir à soi-même, ni combler nos insécurités. On est indéniablement seul. Et parfois même l'écran ne suffit plus à nous apporter le minimum de chaleur humaine nécessaire. Les beaux jours arrivent et mon corps est de plus en plus froid. Je me retrouve face à tout ce que j'ai toujours craint. Mon passé, mes démons, mes erreurs, brutes, sans filtre. Impossible à esquiver. Je sais que très vite, tout redeviendra normal. Mais moi, mon esprit, combien de temps prendra-t-il à revenir au réel ? Dans combien de temps pourrais-je m'endormir sans entendre mon cœur tambouriner dans ma poitrine, paralysé de peur qu'il s'arrête ? Dans combien de temps j'arrêterai de parler au miroir pour me tenir compagnie ? Des jours ? Des semaines ? Des mois ? Je ne sais pas. Mais peut-être que mon reflet sait. À 18 ans, j'ai quitté ma province, bien décidé à empoigner la vie. Le cœur léger et le bagage mince, j'étais certain de conquérir Paris. Chez le tailleur le plus chic, j'ai fait faire ce complet bleu qui était du dernier cri. Les photos, les chansons et les orchestrations ont eu raison de mes économies. Je me voyais déjà en haut de l'affiche. 4 murs. Une chambre. Une ombre qui erre de pièce en pièce, sans jamais oser s'aventurer au-delà de cette porte. Ce qui est le plus dur, c'est de voir s'écouler le temps. De seconde en seconde, d'heure en heure, s'envolent nos mois et saisons remplis de possibilités qui n'auront jamais lieu. Le sablier se remplit, inexorablement, et le cœur se vide au compte-gouttes de l'espoir qui autrefois l'animait. À quoi ça sert tout ça ? Et moi, où je vais ? Comment choisir une direction lorsqu'on est privé de ses sens ? L'avenir me fait peur car il n'a jamais été aussi incertain. Peut-on seulement parler de futur lorsqu'on revient un jour sans fin ? C'est comme avancer pour toujours reculer, penser qu'on finira par émerger de ces eaux abyssales, alors que le poids de nos angoisses nous entraîne dans ces tréfonds. L'odeur de la pluie me manque, les rayons du soleil sur mes joues, le contact de sa peau et les rires de la foule. Le froid mordant de l'hiver sur le bout de mes doigts et la chaleur étouffante de l'été que j'ai toujours pourtant détesté. Et danser, toujours danser, sans entrave, sans peur, sans rejet, danser, tourbillonner, m'agiter, m'exalter, les yeux grands ouverts et le souffle court, sans règles, sans restrictions, libre de bouger, libre d'espérer. Alors chacun les bras en cœur, corps à couteau tiré, se tendait vers la ligne suprême, vers les extrémités d'un ciel
d'un soleil délivré de la nuit et de ses théorèmes. La danse est un espace où les ronds sont carrés, où le temps, au miracle, nous aime. Sur des rythmes d'astère, des tambours brésiliens, elle danse, la danse, elle danse. Pas par pas, bon par bon, elle brise les liens de nos poids épris de transcendance. Paysanne et la danse, le cosmos et son grain, en sabots de satin le balance. Petit chat, petit rat, avec nos frêles os, nous allions à l'école de danse. À la barre de chêne se courbaient les roseaux de nos corps amoureux de cadence. La danse est une cage où l'on apprend l'oiseau. Nous allions à l'école de danse. There may be trouble ahead, but while there's moonlight and music and love and romance, let's face the music and dance. Before the fiddlers have fled, before they ask us to pay the bill, and while we still have the chance, let's face the music and dance. Soon we'll be without the moon, humming a different tune, and then there may be teardrops to shed. So while there's moonlight and music and love and romance, let's face the music and dance. Let's face the music and dance. Soon we'll be without the moon, humming a different tune, and then there may be teardrops to shed. So while there's moonlight and music and love and romance, let's face the music and dance. Let's face the music and dance.
L'art est quelque chose qui fait des artistes ce qu'ils sont, car leur discipline fait bien partie de leur moi le plus profond. Et ceux qui le reçoivent en ont besoin pour nourrir leurs rêves et s'enivrer de la réalité. L'art est essentiel, aussi bien pour ceux qui le créent que ceux qui s'en imprègnent. Alors, cultivons notre jardin de tournesol, de nénuphars, déjeunons-y sur l'herbe près du lac ou de la mer. Allons voir s'il a rosillé et faisons-y valser les fleurs. Délectons-nous de l'oiseau de feu, laissons-nous songer lors d'une nuit d'été ou emportés par le vent lors d'une nuit étoilée. Et à l'inverse du jeune homme, n'attendons pas la mort, mais faisons vivre l'art.